¡Arriba! ¡Vamos! ¡Ya es de día! Sin jugueteos. ¿Oíste? Date prisa. Oí el rumor de que te despertabas. Vamos, tienes muchas cosas que hacer. ¡Levántate! Buenos días. Es hora de detener el apocalipsis. Así que levántate. ¿Qué estás esperando? ¡Arriba! Voy a preparar un café. ¿Tú también quieres uno? Oye, tienes que levantarte. Corre, se te hace tarde. Recuerda que tienes que salvar el apocalipsis. ¿Acaso quieres que destruya el mundo?